Babamı adı Abdreşit edi. Özüm Nefize, Aqşiq köyü, Camanaq köyü, Aqşiq rayonı Camanaq köyünde tuvuldıq, tuvulğanmız. Qorantamızda beş kişi edi, üç qız, anam, babam, beş kişi edi qorantada. Üç tane doğmuş edik, qızlar. Ana, o maalde köyler kiçkene bolğan. Köyümizde yüz qoranta, yüz qoranta bar edi. Kiçkene köy edi. Köyümizde kiçkene cami bolğan. Qartlar barıp, cuma künü cuma namazına barğanlar. Men özüm o vaqıtte üç yaşında bolğanman, bek bilmeymen, anam alarnı aytqanına qarap, olardan eşitkenimni aytaman, anam, babam şay ayta ediler. Ana, soñ köyde cami, kiçkene cami bolğan. Köyde buğday, arpa o malde egilgen, ayvancılıq bolğan, ayvan tutqanlar. Onday bağ-bağça bolmağan, çöl yaqta, çöl yaqta yaşağanmız. O malde qışlar qattı bolğan, saba tursalar qapılarnı açalmağanlar qarda. Şağaraqlar ocaq balaban yasap, şu ocaqqa tezek, toban jaqqanlar. Şunıñ şağarağından çıgıp, aqaylar kürep, qapılarnı açqanlar. Ana, şayttırıp yaşağanlar o vaqıtte. Ana, bağ-bağça bolmağan, onda alma, armut, Endi bizde şunday laf bar, tat, noğay degen tat yaqlardan alma, armut sepetlerge toldurıp ketirip, boğdayğa avuştırıp ketkenler. Şaytip yemiş aşağan bizim yaqta, çöl yaqın halq avuştırğanlar. Zayet. Boldımı? Endi köyümizde bir quyu bar edi. Bolğan. Şu quyudan ayvanlarını suvarğan halqlar, qoy, sıyır, ana, içmege alğanlar. Şu bir quyuman iş bitirgenler. Suvnı meselesi şunday bolğan. Bayramlardan endi eski adetler boyunca şu büyük bayram, Qurban bayram, bayram yasağanlar. Soñ dervizağa barğanlar, o dervizada episi köyde bolmağan bir balaban köyge toplanğanlar. Ana oğa derviza degenler. Episi köylerden barıp balaban bayram yasağanlar. Ana, bayramlar şunday bolğan. Halqlar bezip oturmağan, televizor yoqlap, nu, bir-birine qıdırıp barğanlar aqşamları, sıbırday, semiçka qavurıp, şonı carıp, oyun-külgü, şaqa-şela etip, evelde şeylerni aytıp bir-birine oturğanlar. Şaytip vaqıt ötküzgenler. O aş torasına kelgende endi aşlar evelde de şo pişken, köbete, çüberek, sarburma, qaşıq aş, tatar aş degendey şu aşlar pişken. Qurabiye, ebet, bir yerlerge baracaq bolsalar, toylar, neler, qatlama, qurabiye pişirgenler. Ana, şu, şunday bolğan adetler. O malde toylar da başqa bolğan. Ana, o malde stol, balaban stollar qurıp, onday aleketli toylar bolmağan. Toylar aqaylar qonuşması degen bir üyge aqaylarnı oturtqanlar, bir-eki üyge ayrı-ayrı apaqaylardan ayrı oturğanlar apaqaylar, başqa üylerde. Toylar şunday bolğan, bir kün evel aqşam qızlar toplanğan qıznıñ yanına, qıznı qoluna qına salğanlar, qıznı toyğa azırlegenler. Bir kün evel qızlar toplaşması dep qızlarnı toplağanlar. Ana şayttırıp toylar da şunday bolğan. Babam Camanaq köyünde yaşağan, nenem alar Dörtsaqalda yaşağanlar. Nenem kelin bolıp Camanaqqa tüşken. Ana, soñ, men tuvulğan soñ, apçemalar köpüsi apçemalarnıñ üyüne turğanman kiçke ekende. Onda tizemalar kelip alıp ketken, anda turğanman. Anda tavuqlarnıñ yımırtasını cıymağa bek süyerdim. Barıp, apçem çipçege salğan yımırtalarnı da cıyıştırıp, etegime toldurıp ketire edi. Ana, bek zevqlı bola edi. O maller yahşı edi. Halq mabet edi, şeñ edi. Mana şunday vaqıtlar edi işte. O vaqıtte er köyde tükânlar bolmağan. Bir kişi köyden at-arabaman Kezlevge ketecek bolsa, bütün köyde şu ne alacaq bolsalar, şu kişige barıp sımarlağanlar. Qızlar özlerine formağa, qartlar peşmalğa ne kerek üyde, episini şu kişige barıp aqça berip sımarlağanlar. Ana soñ anav kişi Kezlevge barıp alıp kelgen. Şu şal kerekim, ne kerek, bütün şeyi şu yaqta, Kezlevde. O malde bolmağan, episi yerde.